Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 3 3 bulan 4 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Angkatan Zaman Mansang Sarawak Azam deka ngangkat kagi tanggung pengawal ia ngerembai ke penerang bekal enggau pemansang menua ngagai mensia mayuh. Chairman Datuk William Patrick Nyingor madah ke perkara tu berguna benar kena nentu ke agenda pemansang ke benung dipejalai ke perintah menua ditemu semua rakyat. Untuk menjadi ejen penerangan ataupun communication development agent untuk negeri Sarawak untuk menyebarkan dan juga untuk dan melibatkan komuniti-komuniti dalam aras pembangunan dan rancangan pembangunan negeri Sarawak. Ia madah ke perkaranya Siti Ari Utai ke dipada ke Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ngagai Azam lebuh ia ke nemuai meri basa ngagai Premier pagi tadi. Premier mega nerima penemuai basa ari Gerempu Agensi Nanga Haji Sarawak Suha. Chairman ia Ruzaiman Ghazali ba penemuainya maksud ke langgur penemu ngagai perintah menua ngambil ke nyediakan penerbai bilun terus ngagai Jeddah kena nyungkak kagi industrinya. Ia percaya pelan ke diatur perintah Sarawak ba pengawak ngemansang ke industri penerbai bilun tu ulih ngemudah ke orang Islam ba menua tu berjalai ke pengawak nanga haji sidak ba tanah sucinya. Upis Menteri dalam menua ngau ungkus penghidup KPDN meri jamin dekat berjalai ke pengawak meresa harga manuak ke dijual bak sebelah pasar maya musim pengerami Hari Raya Aidilfitri. Menteri ia Dato' Armizan Muhammad Ali madah ke sidaya dekat nerit ke atur ngagai orang ke ditemu niki ke rega manuak ngau sepeneka hati. Hasil daripada pemantauan kita, harga ayam di pasaran dan begitu juga assurance yang kita terima daripada Kementerian Pertanian dari segi supply itu juga mencukupi. Jadi kita melihat bahawa harga ayam di pasaran itu adalah stabil. Ia maksud kerja tu bab pengawal ngelancar ke skim rega maksimum barang musim pengerami Hari Raya Aidilfitri 2024. Skim tu dekat dipejalai ke Bepun hari 5 nyentuk ke 19 hari bulan 4 tu dinyerangkum 22 bangsa barang. Orang ti ngeluar ke konten gau influence ba media rama dilalau ngambil ngeluar ke konten ti engkeman ungkup semua rebak umur kelebih lagi nembiak miat. Menteri Komunikasi Fahmi Fazil madah ke perintah Irawati gau sekedak konten ti tau benar meri empas ke endak manah ngagai rundiang gau ulah kelebih lagi ngagai nembiak ke bumur baruh hari 13 tahun. Saya harap para pempengaruh, influencer dan public figure melihat konten mereka ni boleh ditonton oleh mereka yang bawah umur. Tapi masa yang sama saya akan adakan pertemuan dalam masa terdekat kerana kita mungkin perlu membuat beberapa keputusan, terutama untuk pastikan media sosial ni selamat digunakan dan tidak digunakan oleh kanak-kanak di bawah usia 13 tahun. Dulu agi harinya ia bisik berkenang ke isu kontroversi pasal siku orang dagang kosmetik tinggal ke lagu Aidilfitri ke baru bak media rama. Tourism Malaysia kemari udang lancar ke 37 pakej dagang temuai Sarawak Delta Geopark ngau Gawai 2024 kena laku ke pemanah produk dagang temuai di Menua tu. Direktur Bahagian Pakej Pemansang Tourism Malaysia Muhammad Roslan Abdullah madah ke pengawak tengah lancar ke pakejnya senutuk benar ngau pengeran hati Upis Menteri Dagang Temuai terdekat narit mayuh agi temuai raun ngagai menua tu kena ngemujur ke program Tahun Nemuai ngagai Malaysia 2026. Ia madah ke tahun sitinyen kemari Malaysia nerima 20.14 juta ikut temuai raun ngagai menua tu tengeri ikut ke penyampa penguntung ianya 71.3 bilion ringgit. Atur temenggak seriris ngau pengawak milih Sarawak Delta Geopark nyadi National Geopark ke-6 kena 20 hari bulan 6 tahun 2022 subak. Pakej Sarawak Delta Geopark dipejalai ke ngau saup ari perintah menua ngau Tourism Malaysia dengan pengawak ngatur kerja jurai ngau nemuai sambil berjalai ke pengawak timungkur 30 penyerta ari agensi dagang temuai ari Sarawak ngau Semenanjung Malaysia. Ia maksud kerja tu bab pengawak ngelancar ke pakej dagang temuai Sarawak Delta Geopark di Kuching. Sama bisik dilancar ke ianya bub Sarawak Delta Geopark ngau gawai tingundan mayuh macam pakej dagang temuai ke bisik di Sarawak. Berbangunnya Muhammad Roslan madah ke penyelai utai ke bisik ba Sarawak Delta Geopark tu ulian nempak palannya nyadi Geopark Global ke dekat diiktiraf Gerempung Pelajar, Sains ngau Budaya Gerempung Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO. Iya madah ke Sarawak Delta Geopark diatu deka semak ba pengawa ngulih ke pengiktirafan ari UNESCO berindik ari palan tu dipilih nyadi National Geopark ke-6 kena 20 hari bulan 6 taun 2022. Enggau saup ti tegap ari agensi perintah menua begulai enggau pemekuk industri dagang temuai di menua tu, pengawa ti deka ngulih ke pengiktirafan ari UNESCO ulih dipejalaika enggau mujur. Iya madah ke di Malaysia antara geopark ti udah bulih pengiktirafan ari UNESCO iya nya Geopark Jerai enggau Geopark Lembah Kinta. Kandang endur ke besai 3112 kilometer persegi, Geopark Delta Sarawak tu ngembuan landskap batu ke nyelai kelimpah ari ngembuan 28 geotapak, 12 palan bio enggau 14 palan budaya. Langgur ti deka nyeruri jalai muput ngagai Ulu Penyarai ba bagi menua Bintulu nya deka meri penguntung ngagai rayat ke diau ba lebih 25 buah rumah panjai tu nyengkaum sekula primari enggau klinik pengerai ba menua nya. Menteri ba Opis Premier Sarawak, Datuk Seri John Sikie Tayai madahka langgur projek nya deka dibantaika ngagai Komiti Pemansang Menua Pesisir Bintulu ke dikuasa Opis Pemansang Bintulu, BDA. Iya ngarapka projek nya bulih pemendar ngambika projek nya ulih jampat dipejalaika ungkup pengelantang mensia mayuh ba menua nya. Iya mansutka jaku tu lebuh nemuai sambil bejalaika pengawa ngagai rumah panjai Michael Kuang, Ulu Penyarai di Tatau, Bintulu. Berebak nya Datuk Seri John Sikie minta komuniti ba Penyarai nya numbuhka siti komiti alai berundingka pengawa ekonomi ti ulih dikemansangka ba menua nya baka ngemansangka sektor betanam betupi. Sekeda projek bepenanggul ba sitak Kaunsil Negeri Lambir nya berindik ari kontraktor ti enda ulih nembuka projek nya nitihka timpuh ke udah diletak kelimpah ari napi empas pengelekai COVID-19. Sapit Menteri Nembiak Lumba enggau Main sereta Pemansang Orang Dagang Sarawak, Datuk Doktor Ripin Lamat ke mega kaban Kaunsil Negeri Lambir madahka, siti ari projek bepenanggul tu iya nya projek ngaga palan lumba enggau main bersepadu Beraya. Iya madahka sida iya deka ngiga kontraktor ke baru alai nampung bejalaika projek nya. Banyak projek kita delay dan ada juga projek yang sakit yang mana ini adalah disebabkan oleh pihak kontraktor yang tidak mampu menyiapkan projek tersebut dalam masa yang ditetapkan dan ini tiada kaitan dengan agensi ataupun pihak kita. Berebak nya iya mega madahka mayuh projek ke udah tembu digaga ba kandang menua nya enda ulih dikena ketegal ulah sekeda orang ti menyati begunan tauka perengka guna ke disediaka nya. Tu nyengkaum projek Palan Komuniti Bersepadu Taman Jelita, Bakam Point, Tamu Beraya enggau Pantai Tusan. Nya alai iya minta Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, bala kaban parti enggau agensi ke bekaul besaup matau sereta nyaga projek ti benung enggau iya ke udah tembu digaga nya. Iya mansutka jaku tu ba pengerami bebuka puasa Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, Pampang Lambir di Miri. Orang ti megai jalai pengarap Islam di menua tu deka ngintu pengerami Hari Raya Aidilfitri enggau chukup rami ti deka diintu ba minggu baru tu ila. Ungkup sida ti kurang penatai pemisi, Opis Pengintu Pengelantang Pendiau Raban Bansa Menua Sarawak bisi nyediaka pemeri khas sejam ba kasih ke bungkus RM100 ngagai tiap iku orang ti nerima bantu ninting bulan ke megai jalai pengarap Islam kena ngelempungka agi tating belanja sida maya ngintu pengerami nya ila. Sepi Menteri Pemansang Pengintu Pengelantang Raban Bansa Dato Muhammad Aziz Hitam madahka ba pelilih menua Sibu 766 iku orang udah nerima bantu tunai nya. Lebih 16,000 iku penyampau semua penerima di serata Sarawak tu nerima pemeri ke sebaka beserimbai enggau pengerami Hari Raya Aidilfitri ti mungkur agih belanja iya nya lebih 1.66 juta ringgit. Setakat ini kita mengadakan program Jabat Kasih ini semua bahagian. Semua bahagian ada program seperti ini. Dan di Kuching ada 4,200, 4,524 orang penerimanya. Saya ingat Kuching paling besar lah. Iya mansutka jaku tu ba pengerami Sejam Ba Kasih Aidilfitri 2024 ke diatur ba Dewan MUC Sibu. Sama bisi datai ngulu pengerami tu iya nya Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Datuk Doktor Annuar Rapaee. Ba pengerami tu iya mega bisi nyerahka kenyalang Gold Card enggau Kad OKU ngagai sekeda penerima. Iya minta bala apai indai ti bisi anak OKU datai ngerejister anak sida ngulihka kad OKU kena ngemudahka anak sida bulih bantu ke disediaka perintah. Opis Kereta Darat JPJ Pampang Sibu deka nentuka semua orang ti nepan bas meruan likun lebuh pulai ke menua maya musin pengerami Hari Raya Aidilfitri. Kepala Pampang JPJ Sibu Muhammad Faizal David Jemat madahka sida iya udah bejalaika operasi meresa pengelikun bas ba sekeda palan alai nganti bas ba kandang mengeri nya. Iya madahka operasi nya udah dipejalaika kenyau ari 1 hari bulan 4 tu tadi nyentuk ke pagila. Elemen-elemen yang kita periksa adalah terutamanya keselamatan bas tu dalam keadaan yang fit lah. Contohnya tayar itu mesti dalam keadaan yang baik, sistem brek, lampu dan juga apa nama ni keadaan di dalam bas tu pun kita pastikan semua beroperasi dengan baik supaya keselesaan penumpang tu untuk balik kampung terjamin. Muhammad Faizal dirandau pengarang berita lebuh bejalai ke operasi meresa pengelikun bas bak palan alai nganti bas Jalai Lanang Sibu. Iya madah ke bas ti enda nitih ke standard pengelikun ke udah ditetapkannya dekat diasuh ngadu ke dulu bas sidanya sebedau ke diperesa baru. Kelimpah ari meresa pengelikun bas, JPJ mega bisi bejalai ke operasi meresa perengka pengangkut ti betengah ke Jalai Alun bak Jalai Lada Sibu pagi tadi. Operasi meresa perengka pengangkut bak Jalai Alun tu dipejalai ke ngau tuju kena nentu ke semua orang ti betengah ke Jalai Alun ulih nitih ke atur ti udah ditetapkannya. 5 ikut lelaki udah ditan kena mantu pansiak ke bekaul ngau penyarut ti nyadi kena hari 6 tu tadi bak palan alai ngelantang kati bak Jalai Sung di Kuching. Kepala Polis Pelilih Menua Kuching ACP Ashmon Bajah madah ke sidak tubuh umur antara 28 nyentuk ke 60 tahun mujur ditan ke bak Jalai Wan Abdul Rahman urung pukul 8.30 minit malam kemari. Hasil hari pengawak meresa kemik semua suspek tu negatif dadah lalu 3 hari 5 ikut suspek tu bisa ikut jenayah lama baru Akta Rumah Judi Terbuka 1953. Hasil hari tasat ke dipejalai ke polis ngayan ke pun penyarutnya nyadi ianya ketegal endak sepenemu lebuh berjudi. Kes tu ditasat baru Seksyen 147 Kanun Keseksaan Laban Numbuh ke Penyarut Ngau Akta Rumah Judi Terbuka 1953. Enti ditemu salah, sida dekat dihukum jil sepengelamat 2 tahun, tauka dihukum mata duit, tauka ulih kena tinggang 2 bengkak hukumnya. Mensia mayuh ti bisi penerang bekal ngau kes tu tau ngaga report ba balai polis kesema. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita kelemai tu. Ari Sungai Ketasik, Palestin deka merdeka. RTM, teman setia anda. Jadi ngotok aku Bubawian madah ke diri. Mupuk dulu.